Poila sob ke good morning, aru aji morning laga notun video te apuni khan sob ke nurukhi kana welcome kuri ase. Aru jodi kunuba ami laga channel te notun ase koise koile, ami laga channel tu subscribe kuri kana aru support kuri thaki bole napahori dibi koi kana etu poila request kuri di ase. Aji morning laga first news update di ase, jua kali Sunday din te Dimapur te pani bishi enika narukhi kana aha pra alag alag colony te flood ahi kana rasta khan biya kuri dishe aru manu khan aha ja kuri bole aru gari khan bira bole bi bishi diktar pa laga ami khan dikhi pai ase. Aru etu colony khan tu ki ki colony ase koise koile ami khan yate dikha nishina Signal Basti, Netaji Colony, Marbati, Murkipati, Supermarket, Sachu Colony aru etu Netaji Colony, etu khan te bishi dangor pani aha pra rasta khan biya kuri dishe aru manu khan bi aha ja kuri bole enika diktar pa laga ami khan dikhi pai ase. Etu pra ami khan Nagaland laga etu higher authority khan pra enika laga situation te joldi sai di kana etu rasta khan tu bhal pra banai dishe koile tu public khan nimite bi bishi bhal hobo koi kana etu bi apuni khan ke short update share kuri di ase. Aru next news update di ase, etia Dimapur te bi District Security Coordination Committee khan pra etia Dimapur te specially Assam border aru gate etu khan te security tight rakhi dia laga dikhi pai ase. Aru etu tu Dimapur District Security Coordination Committee khan pra koa tu hoile this month 13 pra lui kana etia Bangladeshi manu khan ami khan Nagaland te illegal immigrants khan ahibole thaka rukhabo nimite etu high security tu rakhi dishe koi kana koa laga etu bi dikhi pai ase. Aru DC Dimapur Doctor Tinu Chungshu pra last Saturday din te DC conference hall te meeting ekta thaka time te koa tu hoile etia district administration khan aru Nagaland government khan takhan mili kana Dimapur police nishina aru police special branch aru special intelligence branch, Assam Rifle, Central Reserve Police Force, etu khan sob mili kana etia alag alag border area phale security tight rakhi thaka laga etu bi tai share kura laga dikhi pai ase. Aru etia DC Dimapur pura specially bosti te hobi aru alag alag colony te leaders khan aru gaonbura khan, GB khan ke koa tu hoile jodi kunuba individual takhan laga colony te aha laga dikhishe koile aru janishe koile tu joldi etu committee ke, takhan laga committee khan ke immediately etu inform kuri bole tai pra urge kura laga etu bi dikhi pai ase. To etia ami khan dikhi pai ase ki ami khan Nagaland te bi etia government khan aru higher authority khan pra enika laga etu ILP laga opor te bhal pra serious loi kana enika ja laga ami khan dikhi pai ase. To enikai continue jai thakishe koile to ami khan Naga manu khan bi safe kuri thakibo koi kana etu bi janai di ase. Aru next news update di ase, etia ami khan India laga health minister pra ekta meeting thaka time te koa tu hoile etia dunia te monkeypox virus koi kana ekta jai ase. To etu laga opor te kotha koa laga ami khan dikhi pai ase. Aru tai pra koa tu hoile etia tak to India te etu monkeypox laga virus laga bimar tu ekta bi dhura nai, hoile bi etu ke bachai kana thakibo nimite takhan pra cautionary measure khan tu bhal pra loi kana etu ke prevent kuri kana thakibo nimite aru etu spread kuri kana nijai dibole laga etu takhan pra bhal pra measure prevention kuri ase koi kana tai Saturday din te etu koa laga etu bi short update apuni khan ke share kuri di ase. Aru bi ami khan laga Prime Minister Narendra Modi pra etu monkeypox laga bimar opor te bhal pra monitoring kuri kana chai thaka laga ami khan dikhi pai ase. Aru ami khan laga Prime Minister pra koa tu hoile, especially ami khan India te etu monkeypox laga bimar tu spread kuri kana jabole nidibole laga prevention bhal pra rakhibole laga tai pra koa laga etu bi dikhi pai ase. Aru specially testing lab nishina etu khan bhal pra etu etia pra ready kuri kana thakibole laga tai koa laga dikhi pai ase. Aru etia tak te at present te 32 labs are equipped for testing enika koi ase. Etia tak te 32 machine etu bimar ke check kuribole laga tai pra di kana ase koi kana etu koa laga bi short update apuni khan ke share kuri di ase. Aru next news update di ase, etia report hisab te ami khan jani bole para toh hoile, etu monkeypox laga cases toh hoile, this year January para loi kana, etia tak te Africa te 18,700 etu cases detect kuri kena ase koi kena health agency khan para koa laga etu bi ami khan jani pai ase. Aru bi World Health Organization khan laga report hisab para ami khan jani bole para toh hoile, etia 2022 para loi kena 116 countries te etu laga bimar toh, etu laga bimar laga cases detect kura toh hoile 99,176 cases detect kuri kena ase koi ase. Aru tate out of 99,176 te 208 manu toh muri kena ase koi kena takhan para etu report dia laga ami khan jani pai ase. Aru next news update te ase, etia Tripura laga BJP party khan para West Bengal laga Chief Minister Mamata Banerjee ke resign kuribi koi kena demand kura laga ami khan dikhi pai ase. Aru etu tu jua kali takhan BJP, Tripura BJP unit khan ekta meeting rakhi kena etia West Bengal te doctor ekjon ke rape kuri kena murai dia laga opor te etu West Bengal laga Chief Minister para bhal para etu laga issue tu take up kuri kena jabole napara para tai ke tai laga seat para resign kuribi koi kena demand kura laga etu bi ami khan dikhi pai ase. Aru next news update te ase, last Saturday rati te 10 baje adha nishina te Manipur te former MLA ekjon laga ghor bahar te kunuba nejana manu khan para bomb ekta pothai dia laga ami khan news te huni pai ase. Aru etu laga opor te etia Manipur police khan para koa toh hoile, takhan para suspect kura toh hoile, etu bomb toh hoile hand grenade bomb hobo. Aru etu MLA laga, former MLA laga main gate te enika pothai dia laga ase koi ase. Aru etu nejana manu khan toh takhan gari te four wheeler te enika ahi kena bomb toh philai di kena enika polai jaise koi kena police khan para koa laga etu bi ami khan jani pai ase. Aru Manipur police aru tate forensic team khan joldi etu laga spot te jai kena takhan investigation shuru kuri kena enika jai thaka laga ami khan dikhi pai ase koi kena etu bi short update apuni khan ke share kuri di ase. Aru next news update te ase, jua kali Sunday din te Assam laga Deputy Leader of Congress in Lok Sabha, Sir Gaurav Gogoi para Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma aru Home Department laga takhan ke etu last 15 August din te ULFA Assam te etu underground group ekjon para etu bomb khan rakhi dia laga opor te etu Assam government khan para security khan bhal para nidia laga opor te etu takhan ke condemn kuri kena koa laga etu bi ami khan dikhi pai ase koi kena short update apuni khan ke share kuri di ase. Aru aji morning laga last news update te ase, etia ami khan dunia te world te youngest prime minister toh hoile jua kali Sunday din te Thailand para appoint kuri kena ase. Aru etu tu maiki ekjon ase, tai laga age tu 37 years. Aru huna hisab te tai laga baba tu billionaire ase koi kena etu ami khan para jani kena thaki bole laga short update etu bi share kuri di ase. So friends, aji morning laga news tu iman thaki ase. Jodi apuni khan para bhal lagise koile tu manu khan ke bi share kuri dibi. Aru ami laga channel tu enika support kuri thakibi koi kena etu bi last te request kuri di ase. So everyone, thank you so much. See you in next video.